Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Nim czas się począł, zanim wszechświat powstał, istniałeś, Boże, pełen majestatu, mieszkając w blasku niedostępnej chwały własnego bytu. Gdy rozpocząłeś swoje dzieło stwórcze, wyrzekłeś słowo: niech się jasność stanie, i oddzieliłeś dzień od mroków nocy granicą światła. Ten dzień ogłasza Twoją obietnicę triumfu życia nad rozpaczą śmierci, bo kiedy rankiem Jezus powstał z grobu, zwyciężył ciemność. Prosimy Ciebie, Wszechmogący Panie, niech płomień wiary nigdy w nas nie zgaśnie, a grzech i smutek nie ogarnia duszy Twojego ludu. Obmyci z winy świętą krwią Chrystusa i Jego męką pojednani z Tobą, natchnieni łaską Ducha wszelkiej prawdy, wielbimy Ciebie. Amen. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy. Alleluja. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu. Panuj wśród swoich nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągł i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Pan jest po Twojej prawicy. Zetrze królów w dzień swego gniewu. On po drodze pić będzie z potoku, dlatego głowę podniesie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy. Alleluja. Miłosierny Pan sprawił, że trwa pamięć Jego cudów. Alleluja. Z całego serca będę chwalił Pana w Radzie Sprawiedliwych i na zgromadzeniu. Wielkie są dzieła Pana. Zgłębić je mają wszyscy, którzy je miłują. Jego dzieło jest wspaniałe i pełne majestatu, a Jego sprawiedliwość trwa na wieki. Sprawił, że trwa pamięć Jego cudów. Pan jest miłosierny i łaskawy. Dał pokarm bogobojnym. Pamiętać będzie wiecznie o swoim przymierzu. Ludowi swemu okazał potęgę dzieł swoich, oddając im posiadłości pogan. Dzieła rąk Jego są sprawiedliwe i pełne prawdy. Wszystkie Jego przykazania są trwałe, ustalone na wieki wieków, nadane ze słusznością i mocą. Zesłał odkupienie swojemu ludowi, na wieki ustanowił swoje przymierze. Imię Jego jest święte i wzbudza trwogę. Bojaźń Pana jest początkiem mądrości, wspaniała zapłata dla tych, co według niej postępują. A Jego sprawiedliwość będzie trwać na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Miłosierny Pan sprawił, że trwa pamięć Jego cudów. Alleluja.
zakrólował Pan, Bóg nasz wszechmogący. Alleluja! Alleluja! Zbawienie, chwała i moc należą do Boga naszego, bo Jego wyroki są prawdziwe i sprawiedliwe. Alleluja! Alleluja! Chwalcie Boga naszego wszyscy Jego słudzy, którzy się Go boicie, wielcy i mali. Alleluja! Alleluja! Bo zakrólował Pan Bóg nasz Wszechmogący. Weselmy się i radujmy i oddajmy Mu chwałę. Alleluja! Alleluja! Bo nadeszły gody baranka, a jego małżonka się przystroiła. Alleluja! Alleluja! Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Alleluja! Alleluja! Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja! Zakrólował Pan, Bóg nasz Wszechmogący. Alleluja! Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa. On w swoim wielkim miłosierdziu przez powstanie z martwych Jezusa Chrystusa na nowo zrodził nas do żywej nadziei, do dziedzictwa niezniszczalnego i niepokalanego i niewiędnącego, które jest zachowane dla was w niebie. Wy bowiem jesteście przez wiarę strzeżeni mocą Bożą dla zbawienia, gotowego objawić się w czasie ostatecznym. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu niebios. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu niebios. Chwalebny i wywyższony na wieki, na sklepieniu niebios. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu niebios. Uczniowie wyrzucali wiele złych duchów oraz wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uczniowie wyrzucali wiele złych duchów oraz wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. Radosnym sercem zanośmy nasze prośby do Boga, który stworzył świat, naprawił go przez odkupienie i ustawicznie odnawia swoją miłością. Odnawiaj, Panie, dzieła swej miłości. Dzięki Ci, Boże, który w całym stworzeniu objawiasz swoją wszechmoc i w dziejach świata ukazujesz swoją opatrzność. Odnawiaj, Panie, dzieła swej miłości. Przez swojego Syna, zwiastuna pokoju i zwycięzcę na drzewie krzyża,
Wybaw nas od próżnego lęku i rozpaczy. Odnawiaj, Panie, dzieła swej miłości. Pomóż wszystkim, którzy miłują i wprowadzają sprawiedliwość, aby szczerze zabiegali o utrwalenie na świecie prawdziwego pokoju. Odnawiaj, Panie, dzieła swej miłości. Pośpiesz na pomoc uciśnionym, obdarz więźniów wolnością, pocieszaj biednych, zapewnij chleb łaknącym, umocnij bezsilnych. We wszystkich ludziach odnawiaj moc swojego krzyża. Odnawiaj, Panie, dzieła swej miłości. Ty cudownie wskrzesiłeś do chwały swojego Syna, który umarł i został pogrzebany. Spraw, aby zmarli razem z Nim przeszli do życia. Odnawiaj, Panie, dzieła swej miłości. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty ukazujesz błądzącym światło Twojej prawdy, aby mogli wrócić na drogę sprawiedliwości. Spraw, niech ci, którzy uważają się za chrześcijan, odrzucą wszystko, co się sprzeciwia tej godności, a zabiegają o to, co jest z nią zgodne. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.